kato igo di badan kawan sangko bagarah juo usaha bagarah kawan tala bihabana mata sakit dan naik tarimo amanurun bana pandangan mata kadenai denai tahu jodiri janganlah labih bana mahino onde janganlah labih bana mahino aja gara kawan sementara tuan dan alasanan balai yang joka pagadang hello galak pagadang hati ingela inge urang kata lendomo hello galak pagadang hati ingela inge urang kata lendomo jangan rendah bandang tuan memandang dere mana sadang mandayo sampan janata lompe mului bakato ingela inge roda pasti daputangan janata lompe mului bakato ingela tenang kau baganti susangan. Ya, satu kita ada samponya Nisa Cantika. Ya, di samponya 1TJ ya. Asik, asik. Mangangi namin buo. Mangguan-guak ya lah teh. Rupanya kato tiba di badan kawan sangko bagarah juo usaha bagarah kawan tala bihabana lata sakit dan naik tarimo amanurun bana pandangan mata kadenai denai tahu jodiri janganlah labih bana mahino onde janganlah labih bana mahino asik asik semata tuan dan alasanan balai yang joka pagadang hello galak bagadang hati ingela inge urang kata lendomo hello galak bagadang hati ingela inge urang kata lendomo jeneng dah mandang tuan mamandang dene mana sadang mandayo sampan janata lompe mului bakato ingela inge roda pasti daputangan janata lompe mului bakato ingela senang kau baganti susangan hadiah gara kawan hey! Mr. Roar. Oke, satu kita pertama dari Sampul. Jatuh ke dalam Hayamato. Ya, di kampus sama ada ekibalisnya jatuh ke dalam Hayamato.
di sini. Ya, dari karyanya Bang Sadil Putra dulu. Ya, dengan satu nomornya di sini, Menyesat Ikan Keambangan.